Sosiedade sivíl husu governu halo análize antes sosa ai-moruk atu nune'e bele sosa ai-moruk tuir nesesidade ne'ebé iha. Ligadu ho destruisaun ai-moruk ne'ebé halo iha semana kotuk, sosiedade sivíl konsidera governu presiza halo jestaun ne'ebé di'ak no análize kle'an antes sosa ai-moruk, tanba tinan-tinan governu gasta osan boot hodi sosa ai-moruk, maibé ai-moruk item barak mak la uza, tanba liu ona prazu. Loloos ne'e presiza iha momentu de identifikasaun atu hola ai-moruk ne'e mak tenke halo análize didi'ak. Ita iha kuaze iha ministériu, iha ospitál sira, konsultór, inklui mós asesór ne'ebé maka barak iha ne'ebá. Nia funsaun ne'e maka atu halo análize kona-ba situasaun sira ne'ebé mak sei mai. Hodi nune'e, bainhira halo planeamentu ruma ba iha sosa ai-moruk karik, ninia efisiénsia ne'e tenke iha. Ita haree kuandu item, ita haree ba iha relatóriu sira ne'ebé mak iha ne'e dala ruma 600 mil dólar e tal tenke, nia folin mak tenke ita sunu de'it, mai 300. Buat sira ne'e osan Estadu ne'e, ne'e mak loloos ne'e sei bele hola tan ai-moruk kualidade di'ak liután para atu atende ba iha moras seluk ne'ebé mak ita la presiza ba iha rai-liur. Maibé tanba ita iha falta de jestaun, falta de kapasidade análize, entaun ita hola ai-moruk ne'e arbiru de'it, dala ruma ema dehan ne'e sapu rata de'it. Item sira-ne'e hola hotu ho montante mak hanesan mai la uza, soe. I depois tanba durante ne'e mós ema nunka kestiona kona-ba problema ida-ne'e. Entaun, hanoin kala ne'e baibain de'it, maibé ita labele, tanba atu sunu de'it mós tenke presiza iha osan. Osan sunu nian mós tenke iha. Ne'ebé ai-moruk ne'e ita mai la uza ona, gasta ona osan. Atu bá sunu mós ita tenke proposta tan osan para bá sunu nian, sunu ai-moruk ninian. Hanoin ne'e gastus dupla mak ita lakon. Diretór Luta Hamutuk ne'e mós sujere ba governu antes sosa ai-moruk, presiza konsulta ho postu saúde sira iha territóriu laran, atu nune'e bele sosa ai-moruk tuir nesesidade ne'ebé iha. Iha tinan ida-ne'e, Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku aloka osan ho montante tokon haat resin hodi rezolve problema falta ai-moruk. Mateus Romário, Tomás Soares, GMN.